Molweni dumelang thobela sanibonani bhotani absheng lotshani thokozani makhosi ndlondlo zinkulu bayede lisedi rhanya sidosha nezidoshakazi zikanonkwenkwezi ndiyazibulisela ngale mini yanamhlanje. Yeah guys, I just thought let me give you something because today I'm off to Pilton. Ndiyosebenza from today until Sunday. Yimvuma kufa. My nose. Sorry. I am not starting afresh. I'm sorry. I am sorry. Yeah. So guys, so I just thought, you know what? It usually gets hectic as Mtlombeni, and sometimes I struggle to produce videos, produce content. So I thought, you know what? It's not on his pressures yakhala man. You understand? And I'm sathandi ke ngoku. So let me pull my socks and can ndibuyele kulakhanya uproducer content. Come hell, come sunshine. Noba ngoku zi-2:05 sisendleleni nemoto seyistartiwe phandle ifudumele kuba kwam apha ndiyatsala. Qha ke ngokuba ndinale nto ndithi kaloku ndiyazazi into yoba ndinetyala ngakuni kuba ndandinithembisile ndathi ndizawuba ngumntu onihlalutyela amathongo ngoLwezithathu. So I'm trying to catch up ne. I owe you ithongo la last week. Bendilenzile ela the other week apha eweekendini. So namhlanje ndibhatala ityala la last week so that ngomso ndenze elangomso. Uyaqonda sizoba ke ngoku senje uba sibe on par. Ithongo endifuna sincokole ngalo lithongo elixhaphakileyo. Abantu abathanda undibuza lona, abantu bayathanda undibuza into yokuba xa uthonga uleqwa okanye uhanjelwe ngamapolisa, amajoni, njalo njalo abantu bomthetho basically. Elo thongo lithetha ukuthini? I find it very interesting because I think ndikhe ndayithetha kwezinye iividiyo zangaphambili into yoba lithongo ebelindisokolisa kakhulu elo, and I used to be frantic. Uyaqonda? Ndandiveske ndithi ndizihlelele apha kwaRonta phofu ethongweni ndizazibona ndihlelele, ndizawuthi tshe ngefestire nantswa ifighter jet and ke ngoku ndase ndiyazi kubona uba kuzawulandela kuzawuthi kuthi. You understand? Once ndabona yanye ndiyazi khona enye ezayo elandelayo ibe ngulo uyeva, and then ndizawuba neclue into yoba heyi kukhangelwa mna apha. Uyeva? Eza fighter jets manzi amajoni kubone phaa kwii-movies, those kind of aeroplanes zilende. Uyeva? Iyade lapha ekhaya ke zezi yadi zinkulu kusezilalini mos, ufike kulendile kulijoni nje apha eyadini. Ndingulaa mntu ke ufuna mna ndikhangela indawo yozimela. Fumanisa into yoba abanye abantu bakwazile ubaleka, andiyazi uba mna ndishiyeke njani. Abantu babaleke on time, bayazile into yoba ingathi izawuba khona ingxaki, ibe ndim lo mntu ushiyekileyo, andinandawo yocasha. Lindihluphile ke elo thongo. Obviously ndingumntu ke mna ke othandayo uyiphanda into yoba ithini kanye kanye. Ndafumanisa into yoba kakuhle amajoni nepolisa ethongweni, njengoba ndisitsho uba ngabantu bomthetho, uyayiva, ethongweni sibafanisa ncakasane nabantu abadala, nethongo lakokwenu, nebandla lakokwenu. Eva, khona le ngoma ithandwayo phaa esiphehlweni sakwakhwalo, isiphehlo sasekhaya, ithi ayeza amabandla, ayeza amabandla, ayeza amabandla, ayeza ngxamile, ayeza amabandla. Uyayiva ke ngoku? Ayeza diniwe, ayeza amabandla, ayeza amabandla, ayeza amabandla. Uyayiva? Ungayeka ukuyila kwam. But le ngoma xa ndiyimamela ne,
Ibandla lithongo lakokwenu, ngabantu abangasekhoyo bakokwenu, uyayiva. Abantu ncakasane abakhathalayo ngelikhaya lakho, libandla lakokwenu elo. Le ngoma xa isithi ayeza amabandla angxamile, ayeza adiniwe, uyayiva. Ngelinye ixesha siye singabahoyi abantu abadala to a point into yoba basidinelwe, uyayiva ke ngoku. Ufumanise into yoba kudala belindile, abasakwazi unyamezela ngoku. Ufumanise into yoba zizawungqoza. Ukunqoza kukuthini ke? Kukuthi ufumanise into yoba imeko apha ekhaya silwa sodwa, omnye utsalela kwelakhe icala, asincedisani, ophelelwe ngumsebenzi akho unomdla womphakamisa, njalo njalo. Siyahlabana. Xa kukho umsebenzi apha ekhaya kuyaxatyanwa, abantwana bomntu omnye kuyaguvuzwana ngeemela. Uyazibona mani ezaa nto zingekho dyubs, zi-snacks, nibe nilikhaya nijongane ngezikhondo zamehlo. Ndidla ngokuthi kuni loo meko leyo ixesha elinintsi ibonakalisa imeko ekuyikuyo kwibandla lakokwenu. Ithi loo nto leyo ibandla lakokwenu alonwabanga, alihlelisekanga kakuhle. Xa lingonwabanga ibandla, niza konwaba njani nina? So ethongweni xa besiza ngolwaa hlobo bekukhangela, uyayiva, ithi le nto lena, uyayibona mani, imfazwe, uyayiva. Badiniwe, kudala belindile into yoba lungisani le ngxaki. Ingaba yintoni ke ngoku esinothi baqumbele ntoni mhlawumbi? Yintoni le nto kufuneka ilungisiwe? Yintoni le nto ingabahlalisanga kakuhle? Ngeba bazama ukukuvula ingqondo into yoba jonga, asonwabanga njengoba wonwabile nje wena. Ngelinye ixesha abonwabanga ngenxa yento yoba, umzekelo, aniwasebenza amatyala. Kukho abantu abangasetyenzwanga, abangazilelwayo, nihoye nina. Umzekelo, uba wena kokwenu uyaphangela, uzawusebenza indlu katatakho. Xa kubhubha utatakho uyamkhapha, uyambuyisa. Eyoba umntakwabo wabhubha zangakhatshwe, uzixelele into yoba unabantwana bakhe bazawubona uba mabathini. Libe lona ibandla lingasebenzi ngolo hlobo. Zinto ke ngoku ezi ndingathi mna ezibaqumbisayo uve kuthiwa inkqubo yeminyanya. Ngelinye ixesha ufumanisa into yoba ingengomatyala, ufumanise into yoba kudlaliwe ngethongo lakokwenu. This is not far-fetched, guys. Nditshilo kwezinye iividiyo zangaphambili into yoba liyakwazi uguqula ibandla ngomlingo, lithengwe. Xa kusithiwa niphehlelwe amanzi amnyama, uyayiva, nisetyenzwe ngomhlaba wamangcwaba. Ezinye zezinto ezi ndizithethayo mna uboyazi into yoba ngelinye ixesha elinintsi ndithetha ngento endigqithe kuzo. Libandla likuvula amehlo into yoba ambofuna unobangela, phakamani, thathani intonga, nikhangele into yoba undonakele uphi. Libandla lakokwenu lithi vulani amehlo, asonwabanga. And ke ngoku singonwabanga nje, anizukonwaba nani. Uyayiva? Ithi loo nto leyo umthonyama wokokwenu awuhlelisekanga kakuhle. Akukho nto izawulunga bengahlelanga kakuhle. Lungisani. Ndizama ukuvula amehlo ke, ndizayishiya nje kuloo ndawo, ngoba alilidanga eli thongo. Lithetha nje loo nto, ayikho mna enye into endiyaziyo. Ithi loo nto leyo ungaleqwa ngamajoni okanye amapolisa, ukhona undonakele kwibandla. Ngelinye ixesha ke kwenzeka into yoba baze kakuhle kungena ipolisa likuphathele ileta, uyayiva, okanye uyancokola nepolisa. Ithi loo nto leyo bazama ukukuxelela into yoba yonke into ilungile. Ndikhe ndabalisa into yoba utamkhulu wam ukholekile wavela kum ethongweni enxibe ezaa uniform zamajoni. Yabona, if you've watched The Crown, la majoni aseNgilani. Endibambe ngesandla, isandla sakhe sifudumele.
engaqumbanga. Ithi loo nto leyo wayezama undibonisa into yoba esithi ethongweni usebenzile mntanam, incinci le nto ishotayo. Wayendikhuthaza. Ithi loo nto leyo ngelaa xesha njengoba ungumntu womthetho uthunywa libandla into yoba makandixelele into yoba yonke into iyayondelelana. Ngenye imini ndakhe ndathonga amajoni ehla yintoni laa nto, spaceship. Yazibona mos izi-spaceship, behla kwi-spaceship all the way from Kenya. Yafika le ndoda inde imnyama, wandibamba wandithi nca apha esuswini sakhe esasifudumele, wandithandazela ngolwimi endingalwaziyo kodwa ndandiyazi ethongweni uba uyathandaza. Ithi loo nto leyo ndandiboniswa into yoba kuhle, ibandla lam lisengakum. Ndizama ukuthi ke ndenze umzekelo ngawam amathongo, uyayiva, ukwenzela into yoba nawe uzokhanyiselwa. Masicamagusheni ke, mandiyibambe mani kuloo ndawo okwangoku, camagu.